Pak RT. Ada apa nih, Rida? Pak RT, ada mau minta tolong dong. Tolong apa Cari tuh? Motor tua dah yang murah-murah. Iya tuh, Pak RT. Motor-motor yang tua Si Rida agak lagi murah. Sayang sama mamangnya nih. Bisa nggak cariin? Gampang, ntar sore gue hubungin deh. Sore ini. Ya. Dapat, gue kasih DP dulu dah, Pak RT ya. Ya, DP dulu 1 Pokoknya juta minta deh. Tolong cari motor tua Iya. buat mamang saya. Oke, nanti sore saya DP-nya cariin. Saya kasih. Ya, jangan sampai enggak nih, ntar Iya. sore udah tunggu jam 5 di sana ya. Gampang. Saya kan Nah, banyak PT. teman. Nanti saya suruh cari. Udah siap, udah tunggu ntar ya. Oke, saya jalan ya, makasih ya. Oke, PT. Kerjaan kapan datangnya ini? Buat ngopi ngerokok aja udah tiris bener duit. Kebetulan lu ada di sini deh. Pak RT, Gue cari-cari lu, gue ada urusan sama lu nih. ada urusan. Iya. Pas banget. Nah, itu yang gue maksud. Duit saya juga udah tiris ini. Nah, Mau gampang kalau ada ketemu duit sama nih buat saya. Hah? Sama gue gampang. Ah. Ini ada bisnis buat lu. Ada bisnis. Ada bisnis. Bisnis ada Pok Rida minta dicariin motor. Pok Rida minta cariin motor. Nah, motor yang agak tua kata dia. Motornya motor tua. Motor tua yang tahun 2000-an. Motor tua tahun 2000. Oke. Nah, lu pasti ada kan? Masih nggak percaya aja sama Gua doer. bener nih, nanti sore harus ada motornya. Sore ini juga. Iya. Oke. Kan lu anterin ya Siap. dari gue. Udah dapet Ini nganterin sama Pak RT aja langsung kan saya belum tahu di mana lokasinya ya. Temen gue. Oke, siap. Sekarang gue DP dulu. Lu cari nih motor. DP dulu nih ya. Sama gue mau bisnis gampang, Moer. Percaya saya mau sama Pak RT. Iya. Siap, bakal. Udah, cari itu barang. Ah. Biar Pasti. ketemu. Lah iya tenang. Ya. Oke. Yuk, gua iniin dulu. Motor tua tahun 2000-an udah dikasih DP. Gampang itu mah. Beneran banget nih. Sesuai yang minta sama Pak RT ini motor tua. Kuncinya masih nyantol lagi. Proyek berhasil. Bakal Eh, amat lu duit motor. Dari mana ini? Wah. Apa? Pedang? Hah? Apa? Ngapain sini? Oh, enggak, itu saya lagi ngejar-ngejar burung. Nah, tadi Ah, burung apaan? Mana apa ada burung? Yang burung-burung yang suka di SD-SD tuh. Burung apa? Burung emprit atau burung reja? Ah, pokoknya sering ada di sekolahan aja tuh. Tadi saya lihat terakhir ada di mari. Mana? Tuh, banyak di pohon ini tuh. Ah, Mas, bawa mananya ya? ada-ada aja nih burung. Mau pedon mau kemana sih? Ngagetin aja datang-datang. Mau ke pos. Ke pos. Emang ngapain di sini? Terus, terus. Dulu, ke pos. Ah, enggak ini burungnya mana burungnya? Saya sama Nanyain burung nih. aja. Ah, ntar dulu. Ada aja burung bagus. Itu makanya saya lagi nyidekin nih. Udah. Pak Edon aja nonton keburu kabur pos Ah, sono. Masa pas susah kabur dia juga ya? Pokoknya ntar kalau dapet saya kabarin. Oh, saya bawa orang ntar ya? Ya udah sono. Ntar burungnya ya. Ah, lama Pak Edon. Kalau dapet duit, kalau dapet duit. Kunci nyantol. Astagfirullahaladzim. Umi, Umi. Cepet, Mi. Eh, naon atuh, Bah? Iya, Oh, motor nggak ada, Mi. Emang ditaruh di mana tadi, Bah? Di depan sini tadi Abah udah panasin. Kita mau berangkat jadi gimana ini? Abah kayaknya lupa kali. Kuncinya taruh mana, Bang? Nah, itu dia kuncinya lupa, masih nempel di motor tadi. Ah, Abah lupa kali. Terus gimana mau pergi nih, Bah? Ya nggak jadi motornya. Mudah-mudahan ketemu ya, Bang. Ya udah, Umi tunggu di dalam. Abah mau cari maling itu ya. Ya udah, Bang. Udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, si dower. Saya lagi mau nangkep burung, pakai nggak dikasih, saya disuruh ke pos. Bahaya tuh dower. Kali aja burungnya bagus. Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Dek? Mang Edon, Ya, lihat motor nggak tadi? motor siapa, Pak? Motor Pak RW hilang. Nggak lihat tuh. Nah, tadi Pak RW taruh depan rumah. Depan rumah. Iya. Barusan saya lewat depan rumah Pak RW deh. Tadi lihat dower, tapi dia ambil burung, nunjukin burung ke saya. Iya, masa iya doer ngambil motor Oh, saya. nggak mungkin dower ngambil motor mah nggak Maka mungkin. dari itu. Pak Erwin naruhnya lupa kali. Nah, itu kuncinya lupa ada di motor. Oh, nempel di Iya. situ. Jadi bagaimana Pak Erwin motornya hilang begitu? Ah, udah dah, kalau emang Bang Edon nggak tahu, saya cari sendiri dah ya. Oh, iya deh, Pak Erwin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, tahu nggak? Kemarin gua jalan-jalan ke pantai, asik tau. Lu nggak ngajak-ngajak gue. Tahu. Gue kalau jalan-jalan udah lupa sama lu pada. Mana oleh-olehnya lu? Baju basah. Ya, baju basah juga banyak. Kalau kita jalan-jalan kita harus Iya, bener. Ajak Besok gua dong. jalan-jalan ke Matahari, lu gua ngajak. Panas tau ke Matahari. Bagen. Lu ngapa sih, Rida? Bisa banget lu. Gua mau beli motor. Beli motor? Kenapa lu nggak beli sama gua aja? Lu nggak tahu emangnya gua penjual motor? Motor second, motor baru, boleh ada banyak. Ada. Tapi gue udah terlanjur janji sama Pak RT. Udah ngasih DP ke dia. Mana sih? Lama bener. Sok. Iya, lama banget sih yang ditunggu-tunggu. Mana nih PT? Nah, tuh dia tuh kayaknya. Iya, Pak RT. Eh, Rida, lu kagak salah tuh beli motor itu. Iya itu. Tampang-tampangnya tuanya kayak Pak RT tuh motor. Nggak salah lu. Biarin buat lo ini. Ya, emang udah nungguin ini. Nah, ini dia nih motornya Nah, berarti. ini dia nih. Ini motornya Pak RT. Ya betul ini. Si dower nih urusannya nih. Tuh, cari motor bagus nih, cari. Motor tua kan nih cari. Iya. Ini ngomong-ngomong motor tahun berapa ini, Pak RT? Tua dah pokoknya. Oh, ini ukuran tua. Ya tua sih tua, tapi kan ada tahunnya dia. Iya. Tapi masih bagus kan? Bagus lagi deh. Ntar gue Masih yang jreng koknya tuh. Ntar tenang Rida, gue yang ngecek mesin sama Cek, cek, ininya. cek, cek. Pokoknya kalau ngerti motor mah tinggal dicek dah. Ini barang masih bagus. Susah nyarinya dower di mana-mana ya, Ber ya. Barang susah Udah nih. jadi ini Pak RT. Antik pokoknya. Dulu, tar dulu, tar dulu. Lu Hah? ngomong-ngomong, kok motor tuanya sama Pak RT ya? Lu kadang-kadang. Iya. Bener. Iya ya. Bener ya. Masa sih ah? Ini motor-motor bagus nih. Pokoknya direk dulu, dijajah dulu deh. Iya dijajah. Dulu. Bawa ini beli motor bodong. Enggak bodong. Enggak. Kagak bodong. Ayo bawa Busernya deh. bodong, busernya. Kita coba ya. Ayo deh, Dah, ya. udah tinggal nih. Ini Pak RT. Lu kan jajal dulu, Rida. Ini gue mau jajal. Jajal dulu lah. Dulu nyalain. Ayo lah, Aku motor mati. Oke dah. Ah. Coba ya. Eh, buset, ternyata merah merah dulu. Rida, coba dulu Gua tuh mau motor. coba, tunggu. Kayaknya gua rasa-rasa gua kayaknya curiga nih motor. Iya, makanya. Mati apa ini nih motor? Tuh, kan kagak Bisa nggak lu? bisa apa sih lo? Ya, ya kagak bisa romanya ini mah. Iya, katanya ya. Ya, nah lu. Kagak ngerti dah. Eh, ada Pak RW tuh. Kenapa tuh Pak RW? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RW lagi bingung nih. Bingung kenapa Pak RW? Kehilangan. Innalillahi. Bukan itu. Kita meninggal. Kehilangan apa? Ada yang kehilangan. Ini bukan kehilangan istri, tapi kehilangan motor. Kehilangan motor. Ciri-cirinya apa? Ciri-cirinya gimana tuh? Nah, itu coba nomornya Hah? Nomornya pas serinya apa tuh? Wah. Apa tuh Pak RW? Bener kayaknya nih. Waduh. Ini bener nih. Bener tuh Pak RW. Coba perhatiin dulu iya. Coba Pak RW. Pak RW cek dulu yang bener. Ini Nah, ini motornya kayak memang- begini bukan? Memang motor tua emang ini punya Pak RW. Motor tua. Saya baru beli dari Pak RT. Wah, Iya, ini ini Pak RW. Barusan banget Pak RW nih sama Pak RT. Udah diduitin belum? Udah. Udah. Ini gimana ceritanya ini? Motor jadi begini punya Pak RW. Takutnya ini begini sih? Jadi bingung gua ini. Lu sih Rida, gua Udah, kita tanya bilangin Pak RT aja tadi. deh. Waduh. Kalau gitu kita cari Pak RT lagi. Cari Pak Wah, RT-nya. gawat Ya. nih. Ayo kita jalan. Ini bener ini punya Pak RW ini. Tapi Yang saya bener bawa Pak RW, ini punya Pak RW. Bawa dulu ya Pak RW ya. Bener, motor yang hilang ini. Heeh. Oke, Wah, kita bawa dulu. nggak beres nih Pak RT. Bener nih Pak RT nih. Ber, tadi kan kita motor udah beres urusan Udah beres. sama si Rida. Iya. Nah, kita sekarang tinggal bagi-bagi uangnya di Wer. Emang juga itu yang saya tungguin. 3 juta. 3 juta nih. 3 juta. Kita bagi dua aja ya. Bagi dua ya itu ya. Beres. Jadi kalau ada barang-barang lagi lu cepet-cepet lagi Wer, informasi. Tenang. Nah, Kapan sih Doer kalau ngerjain sesuatu gagal? gue percaya nih, Wer, sama lu, Wer. Doer nih. Nih lu pegang 1,5 juta ya buat lu ya. Makasih Pak RT. Nanti urusan beres Wer. Beres. Supaya kesini lagi jangan lupa kabarin saya, Pak RT. Beres, Wer. Pokoknya gue selalu lo yang gue ingetin. Gue urusan lo. Bagi-bagi hasil. Orangnya banyak orang, Wer, di belakang kita, Wer. Hasil ya, Bang? Hah? Pak RT. Pak RT. Ya. Gimana urusannya motor? Pokoknya saya minta balik duit. Motor punya Bang Dower urusannya. Nah, soalnya Pak RW kehilangan motor. Ya tuh. Harus jujur, Pak RT. Sama motor yang Pak RT jual ke saya. Waduh. Saya sekarang minta duit saya. Ayo balikin, balikin, Berarti balikin. si Dower motor boleh jual. Nanti kita jelasin, nanti kita jelasin, kita jelasin. Sebenarnya itu Bang Dower ngambil dari mana itu motor? Harus jujur, Pak RT sama Bang Dower harus jujur. Kalau begini urusan jadi kagak beres, Wer. Gimana tuh? Ayo jelasin ke kita. Kamu yang jelas, Ini Wer. dia nih, Pak RW. Ini orangnya. Iya, tadi kita dia sama dia nih, sama Pak RT sama Bang Dower nih. Iya nih. Ini harus kita hukum berdua ini. Saya kagak tahu Pak RW. Dia yang bawa motor ya Pak RW. Kita hukum dua. Enak-enakan dia di sini. Iya. Pak RT nggak berubah-berubah nih dari dulu. Iya nih. Ayo, jelasin ayo. Anu, anu, ayo. Anu, urusan jadi kagak beres nih gara-gara lu, Wer. Saya lewat rumah Pak RW nih. Ada motor nganggur. Ya saya bawa Pak RT. Waduh, urusan berantakan si Bang RT, Wer. Iya maaf. Pak RT. Nggak boleh begitu, Bang Dower. Nggak boleh tuh Bang Kalau Dower. kita nggak Beri punya, sanksi, ya ya. udah nggak punya aja, nggak usah nyolong-nyolong. Udah masuk kriminal ini. Nah, bener. Waduh, jangan dikriminalin Pak RW ini urusannya. Pokoknya kita kasih sanksi ini berdua. Pak, Urusannya sama Pak RW dah tuh. Mau harus dihukum dulu ini. Ah, iya dong, harus itu juga. Pak RT, Pak RW kesian tuh nyari motornya tuh. Karena Pak RW sampai dibilang udah ini yang lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu Pak RW tuh. Nih, urusin nih. Saya Ayo, lagi. kebagusan kita nggak bawa polisi nih, ayo berdua. Ayo. Mau Mana sama polisi apa sama Pak RW urusannya? Udah. Kita hukum di luar. Udah, kita pulang. Ayo, ono motor kita bawa. Bawa Pak RW. Kita uang nggak dapat dikerjain Pak RW nih, nyuci motor. Mau gimana lagi? Borong. RT. Cepat, jangan lambat-lambat. Airnya mati, Pak RW. Airnya Gimana mau bersih orang airnya aja nggak ada. Cepet, cepet, ayo. mati, Pak RW. Ah, makanya pakai ember nih. Kita dikerjain. Cari ember. Uang 3 juta Pokoknya nggak nggak mau tahu. Kita disuruh nyuci motor. Sampai bersih. Nasib, Wer, jadi RT. Ah. Jadi ikutan tua nih.